Anéis tá mé gul a scríú má gan síos a mo leabhar, agus a haispint do mo bhaintseoir. Ach, níl pán luaí agam. Tá agam, dúí mé pán luaí ar ísacht ó mo cara. Tá sé simplí rud a áil ar ísacht sa seomra ranga. Má deir tú gur am agad, agus le do hull. Tá sé tábhachtach bheith deas múnse lena chéile. Nuair a bhíonn rud a teastalúd, dheoí tú ag an bhfuil, má deir tú gur am agad, má deir tú le do hull, má deir tú gur am agad, má deir tú le do hull. Nuair a bhíonn cuidú a dhíort, dheoí tú ag an bhfuil, má deir tú gur am agad, má deir tú le do hull, má deir tú gur am agad, má deir tú le do hull. Nuair bhíonn gar ag teastal úd, dheoí tú ag an bhfuil, má deir tú gur am agad, má deir tú le do hull, má deir tú gur am agad, má deir tú le do hull.